Noj qab nyob zoo tag nrho peb tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, txhua leej txhua tus. Zoo siab uas koj tseem tab tom tig lub caij lub nyoog los mloog kuv tham nyob rau lub sij hawm tam sim no. Hnub no kuv yuav muaj ib zaj uas kuv tshawb nrhiav tau los tham rau peb mloog laug lub sij hawm ua si. Zaj no kuj yog ib zaj tshwm sim los ntev ntev tas zog lawm, kuj tsis paub hais tias nws tshwm sim rau Hmoob ntu neej twg los yog tiam neej twg lawm. Mas nyob rau ntawm lawv tsev neeg Hmoob Lauj, xub xub pib tsuas yog ib tsev neeg Hmoob Lauj xwb, tiam sis dhau raws lub sij hawm los mus, lawv kuj cia li tawg los ua ob peb pab pawg, xws li Hmoob Lauj Pos, Hmoob Lauj Tswm Tshav, Hmoob Lauj Tsiab Nqaij thiab Hmoob Lauj Tsov. Es zaj no kuv muab piav thiab muab tham rau peb mloog li no es tus niam tus txiv los yog cov pog cov yawg twg nej mloog tau, es nej xam pom tias tseem tshuav tej qho uas tsis tau haum thiab tsis tau txhij tsis tau txhua tsis tau ntxaws los thov nej pab sau ntaub sau ntawv pab kho kom muaj ib zaj zoo tham thiab zoo mloog tshaj rau peb Hmoob lawm yav tom ntej thiab. Nyob rau lawv tsev neeg Hmoob Lauj, raws zaj dab neeg tham los mus, mas tus Hmoob Lauj Pos ntawd yog tus cag Hmoob Lauj tiag tiag. Tus Hmoob Lauj Pos ntawd yog li cas? Mas tus Hmoob Lauj Pos ntawd yog tus Hmoob Lauj zoo li no thiab os. Nws yog tsev neeg Hmoob Lauj, es thaum ib tug laus dua toj, ces lawv muab zwm xab los lawv muab dai rau tsev, ces txog hnub lawv cia li kwv tuaj mus faus lawm xwb. Lawv kuj tsis coj mus tswm tshav thiab tsis coj mus ua dab ua qhua sab nraum zoov. Ces nyob raws li zaj dab neeg es nws muab piav nws yuav tawg los mus rau cov Hmoob Lauj tswm tshav es nws cais rau ib tsev neeg Hmoob Lauj txawv ntawd, ces yog li no thiab. Tus txiv dab laug xiam ces tus txiv dab laug thiaj li hu tus muam ntxawm tuaj mus ntaus nyuj rau tus txiv dab laug no, tuaj mus ua qab tu ntawd rau tus txiv dab laug ces thaum ub peb Hmoob nyob deb deb ces twb tau txwm nkaus rau hnub lawv yuav coj mus pov tseg ntawd ces tav su. Tav su ces lawv kwv kiag tuaj mus tawm plaws ntawm qhov rooj, ces mam pom tus muam phauj thiab lawv cov neeg quaj ntshoo nrooj tom ntug zos tuaj txog. Ces saib muam phauj cab tau ib tug nyuj tuaj txog ntawd thiab. Ces thaum no lawv thiaj li rau ib lub rooj sab laj ces muam phauj thiaj thov cov kwv tij hais tias ib sim nkauj muam nraug nus xwb ces thov nej muab dai rau nram qab vag rau kuv tau quaj ib pliag es kuv tua tus nyuj no rau kuv tus dab laug. Ces dhau li ntawd lawv thiaj li coj mus dai rau nram qab vag, ces lawv thiaj li tua tus nyuj ntawd ua muam phauj tug rau. Ces thaum ntawd Hmoob Lauj Pos thiab Hmoob Lauj Tswm Tshav, ces Hmoob Lauj Pos yog cov nyob hauv tsev, Hmoob Lauj Tswm Tshav ces yog cov nyob sab nraud. Ces thaum zoo li no tag ces tus muam phauj nws thiaj tsawm ib lo lus tias kom Hmoob Lauj Tswm Tshav mas tsuas muaj vam huam mus ntxiv xwb. Ces peb Hmoob dhau li ntawd los cov Hmoob Lauj Tswm Tshav nws kuj txawm cia li vam thiab coob tshaj cov Hmoob Lauj Pos lawm. Qhov no ces yog ib qho muaj tiag tiag uas peb cov Hmoob Lauj nyob thoob plaws lub qab ntuj los peb yeej pom tau li ntawd thiab. Ces zaum no cov Hmoob Lauj Tswm Tshav ntawd nws thiaj muaj ib txoj kev cai coj tus neeg tuag ntawd tuaj mus tswm tshav nyob rau sab nraud es mam li tua tus nyuj. Ces tus nyuj no yog phauj tus nyuj lossis nws yog dab laug tus nyuj. Ces nws qhov kev cai tswm tshav los mus li ntawd ces thiaj li muaj tus cag Hmoob tswm tshav no. Ces nyob rau tam sim no cov Hmoob Lauj Pos uas yog cov cag dab mas nws nyob tag rau sab Nplog teb Xam Tawb Xam Nwm ntawd. Muaj ib co kwv tij Hmoob Lauj Pos nyob rau Nyab Laj qaum teb, muaj ib co ho nyob rau nram Nyab Laj nruab nrab teb os puab rau Xeev Khuam ntawd thiab. Tiam sis cov cag dab tiag tiag ntawm tus Hmoob Lauj Pos ces nws nyob rau Xam Tawb Xam Nwm. Ho cov Hmoob Lauj Tswm Tshav no, tom qab no ces nws kuj tawg los mus rau ib pawg Hmoob, lawv hu ua pawg Hmoob Lauj Tsiab Nqaij. Ces no kuj yog ib zaj dab neeg thiab. Tus txiv yawg xiam, Ces thaum ntawd xyov yog peb Hmoob txom txom nyem thiab ntshaw nqaij noj thiab los yog ua li cas. Thaum sawv daws mus tshwm tshav tag li ntawd ces tua nyuj, ces sawv daws txawm cia li pais huas nqaij noj ces tus tuag ntawd cia li poob li cas no. Nws cia li poob li cas ces tus muam phauj ntawd thiaj rov qab tau tsawm ib lo lus rau cov Hmoob Lauj tsiab nqaij ntawd tias, txij hnub no mus mas cov Hmoob Lauj yog pawg no mas tsiab nqaij, mas muab tis lub npe ua tsiab nqaij no los mus. Ces vim rau qhov ntshaw nqaij noj ces mus huas nqaij noj tag ces tus tuag ntawd, xyov yog dev npua los xyov yog poj ntxoog cia li los co los diaj ces tus neeg tuag ntawd cia li poob lawm. Ces twb tau ib ntu neej tom qab no uas ntev ntev tom qab no ces cov Hmoob Lauj tshwm tshav no nws rov qab tawg ib pab ua Hmoob Lauj tsov. Ces tus Hmoob Lauj tsov no ces txawm yog txiv Yaj Kaub, yog txiv yawg, es nws raug poj ntxoog coj mus ua tsov. Ces txiv Yaj Kaub no cov me nyuam tom qab no, xeeb leej xeeb ntxwv tom qab no cia li tuaj nkaug pas ces cia li mus nkaug raug rau txiv yawg, txiv yawg tuag. Ces lawv thiaj li coj tus tsov no coj los pam ua txiv yawg no, ces coj los pam tus txiv yawg no tag ces lawv thiaj txia mus ua Hmoob Lauj tsov. Mas nyob ntawm Hmoob Lauj tsov mas nws muaj ib txoj kev cai nruj uas kuv tau piav ib zaj dab neeg dhau los mus tias lawv txwv tsis pub hais txog tsov ntsiab, tsov laig thiab tsov tom. Thiab tsis tas li ntawd, lawv tsev neeg Hmoob Lauj tsov no ib tsev neeg nkaug tsis tau pas, nyob rau tam sim no los ib yam, thaum ub los ib yam. Tiam sis tam sim no zoo nkaus li nws txoj kev cai kuj tsis nruj npaum twg. Ces ntawm tsev neeg Hmoob Lauj ntawd nws txawm tawg ua plaub pab li no. Tus cag dab ces yog Hmoob Lauj Pos, tiam sis nyob ntev tuaj tus txiv dab laug tuag ces tus muam phauj thiaj tsawm. Tsawm tsev neeg Hmoob Lauj Pos thiab Hmoob Lauj Tshwm Tshav no tag, ces raws lub sij hawm los mus, tsev Hmoob Lauj Tshwm Tshav no thiaj txawm tawg los mus ua Hmoob Lauj Tsiab Nqaij thiab Hmoob Lauj Tsov. Mas nyob rau ntawm tsev neeg Hmoob Lauj ntawd los kuj zoo nkaus li peb ib txhia Hmoob thiab, zoo nkaus li Hmoob Vwj thiab Hmoob Lis, lawv kuj muaj ib co yog Hmoob Lis loj, ib co yog Hmoob Lis me. Mas no kuj yog hais tias yog muaj pog hlob thiab pog yau cov tub ces nws coob coob ntau ntau tiam tom qab no ces lawv cia li hais tias Hmoob loj thiab Hmoob me xwb. Mas nyob ntawm tus tsev neeg Hmoob Lauj ntawd, nws tau tawg li ntawd los mus ces zaum no peb Hmoob Lauj nyob puv lub qab ntuj no los peb yeej tseem pom thiab peb yeej tseem yog plaub pab pawg no. Muaj tej pab pawg nws kuj nyob sib xyaw daws nrog sawv daws pab pawg thiab, tiam sis muaj tej pab nws tsev neeg Hmoob Lauj Pos los yog Hmoob Lauj Tshwm Tshav, Hmoob Lauj Tsiab Nqaij, Hmoob Lauj Tsov no nws kuj nyob nws ib pab, nws kuj tsis nrog rau Hmoob Lauj Tsov nyob ua ke los yog nrog Hmoob Lauj Tshwm Tshav nyob ua ke thiab. Mas Hmoob Lauj Tshwm Tshav zaum no yog ib pawg uas vam thiab coob tshaj Hmoob Lauj Pos lawm, rau qhov nws raug foom ib lo lus puag txheej thaum tus phauj ntawd tuaj foom, thaum kwv tus dab laug tuaj mus tshwm tshav ntawd ces tus phauj foom tag li ntawd. Ces zaum no Hmoob Lauj Tshwm Tshav, Hmoob Lauj Tsiab Nqaij thiab Hmoob Lauj Tsov, lawv thiaj li muaj txoj kev cai coj tus neeg tuag ntawd coj mus tshwm tshav rau sab nraud, ces chiv keeb los ntawm tus phauj cab tus nyuj no tuaj lig zog es lawv kwv tus dab laug tawm hauv tsev tuaj, ces thiaj li coj tuaj tshwm tshav li ntawd. Ces txawm tawg pab Hmoob los mus li ntawd, tshuav tus Hmoob Lauj Pos nyob hauv tsev. Mas tus Hmoob Lauj Pos no thiaj yog tus cag dab, thiab thiaj yog tus tsis txia nyob rau ntawm lawv plaub pab pawg. Mas ntawm tus Hmoob Lauj Pos no nws tsuas nyob hauv tsev ua dab ua qhua txhij txhij txhua txhua li ntawd ces kwv tuaj ces txawm cia li kwv tuaj mus los lawm xwb. Nws kuj tsis yog kwv tuaj mus tshwm tshav los yog kwv tuaj mus rau ub rau no lawm, nws kwv ncaj qha mus tom qhov xwb. Es no kuj yog ib qho luv luv los yog ib zaj dab neeg, muab piav tau sai sai thiab muab piav tau tsis meej tsis ntxaws los thov peb sawv daws zam txim thiab. Es yog tias leej twg, cov niam cov txiv cov laus neeg, leej twg paub tshaj kuv los yog leej twg paub zaj dab neeg no zoo tshaj, thov sawv daws pab ntxiv pab txuas pab kho, kom peb muaj ib zaj zoo tham thiab kom peb sawv daws tau ib zaj dab neeg zoo mloog ua kev kawm los yog ua kev cim rau peb Hmoob nyob rau tam sim no, rau cov xeeb leej xeeb ntxwv tom qab no tau paub thiab tau piav tau tham txog. Es vam thiab cia siab tias peb mloog tag los peb sawv daws yuav noj qab nyob zoo thiab. Ua tsaug ntau.